Oke, selamat bertemu kembali. Jadi hari ini kita akan sambung daripada pembelajaran yang lepas ya. Jadi pastikan kamu sudah modul, sebab saya akan bincang soalan-soalan dalam modul, dan kemudian baru kita akan bincang bahagian seterusnya, pembiasan gelombang ikut dalam buku teks ya. Oke, saya akan membincangkan soalan yang pertama. Oke, cek dalam modul kamu. Oke, sini dia sudah bagi graf sesaran massa. Kemudian dalam soalan yang pertama, apakah yang dimaksudkan dengan amplitude? Oke, amplitude simbol dia adalah E. So, dia adalah sesaran maksimum zarah daripada kedudukan keseimbangannya. Keseimbangan. Oke. Maksudnya yang ini adalah kedudukan keseimbangan. Jadi amplitude dia adalah sesaran maksim, yaitu berada di sini. Oke. Jadi berapakah amplitude ayunan? Jadi paling tinggi di sini adalah 4 nilai dalam sentimeter. So, sini adalah 4 sentimeter. Jadi kemudian soalan seterusnya, levelkan tempo. Oke, kita perlu levelkan tempo. Oke, so tempo satu ayunan lengkap ya, pergi dan balik. Jadi inilah yang kita boleh labelkan dia sebagai tempo. Oke, kita tengok masa dia. Tempo 0,2 saat. Jadi tempo dia adalah berapakah tempo? Jadi dia adalah 0,2 saat ya. Tempo unit dia adalah saat. Kemudian soalan seterusnya, tentukan frekuensi ayunan. Jadi kita tahu frekuensi rumus dia adalah F sama dengan 1/T. 1/T. Yaitu 1/0,2 saat. Jadi kalau kamu pakai kalkulator, kamu akan dapat 5 S negatif 1. Sebab per saat di bawah ya. Jadi S negatif 1 sebenarnya sama dengan Hertz. That's why kamu akan tulis dia frekuensi sama dengan 5 Hertz ya. Oke. Next question adalah raja sebelah menunjukkan sebilah mata gergaji yang berayun secara mendatar. Kemudian dia sudah lekat plastisin. Dan kemudian ayunan itu mengalami pelembapan. Oke, jadi maksudnya plastisin ini dia ayunkan secara mendatar. Oke. So, bila dia begitu mengalami pelembapan, maksudnya ketinggian dia yang akan berkurang. Ketinggian itu apa? Itu adalah amplitude. Jadi di sini pelembapan adalah satu situasi apabila amplitude yang berkurang, bukan panjang gelombang. Oke, nyatakan satu sebab mengapa pelembapan berlaku. Kita memang akan mengatakan bahwa pelembapan berlaku sebab tenaga hilang ke persekitaran. Oke, jadi kemudian next soalan dia, apa yang berlaku pada tempo sistem berayun bila plastisin yang lagi berat? Jadi maksudnya apa yang berlaku, tempo dia akan berkurang. Oke, tempo dia akan berkurang lah. Oke. Dan kemudian beri satu cadangan untuk mengurangkan kesan pelembapan.
Jadi kita tahu bahwa pelembapan juga disebabkan oleh mungkin rintangan udara. Jadi mungkin kita boleh bagi cadangan agar eksperimen dijalankan dalam keadaan vacuum supaya kita mau mengurangkan rintangan udara yang berlaku. Oke, so itu adalah soalan yang kedua dan saya akan teruskan soalan yang ketiga. Ini adalah kesinambungan daripada pembelajaran kita yang lepas ya. Oke. So, dalam Raja 5.3 ini menunjukkan gelombang air bergerak ke sebuah pemantul SATA. Kemudian dihasilkan gelombang air dihasilkan oleh bar kayu yang bergetar pada kadar 15 kali sesaat. Oke, 15 kali sesaat itu adalah frekuensi ya, sebab getaran. Oke, itu adalah frekuensi. Jadi maksudnya 15 Hz lah. Oke. Kita cek soalan. Apakah yang dimaksudkan dengan panjang gelombang? Kalau dia begini, maksud dia panjang gelombang, jarak sepasang yang berturutan. So, ini adalah simbol bagi lambda panjang gelombang. Jadi yang sini adalah jarak di antara dua titik sefasa yang berturutan. Oke. Kemudian seterusnya soalan dia, lukiskan gelombang air. Oke. Lukiskan gelombang air. Jadi kamu perlu lukis di sini. Oke. Kamu masih mau guna pembaris ya? Oke, katakan lemak. Oke, lurus. Kemudian sampai sini kan? Oke. Jadi permukaan SATA dia perlu ada satu garis normal. Maksudnya garis normal ini adalah berserenjang dengan permukaan SATA. So, saya simbolkan dia sebagai N, normal line ya. Oke, jadi ini adalah sudut 7. Oke, sudut 7. Jadi maksudnya arah gelombang itu beginilah. Jadi dia akan ini sama panjang. Oke, sama panjang lah. Kemudian dia akan terpantul. Sudut pantulan adalah sama dengan sudut 7A. Jadi sudut pantulan adalah sama dengan sudut 7. Oke, jadi sudut pantulan sama. Jadi kita andaikan ini adalah gelombang yang dipantulkan adalah sama dengan 7. Jadi macam mana sudah melukis garis dia, nampak garis nih. Sebab ini serenjang kan? Nih serenjang. Jadi kamu lukis yang serenjang nih. Nah, beginilah. Dan pastikan yang nih jarak dia adalah sama dengan yang inilah. Sama ya. So itu adalah cara kamu melukis pantulan gelombang sebelum dan selepas mengalami pantulan. Oke. Kemudian soalan seterusnya ada dua sinilah. Hitungkan panjang gelombang. Kemudian yang kedua, kamu perlu kira dia punya laju. Oke. Jadi kita balik kepada gambar raja ini. Oke. Kalau kamu perasan, sini dia sudah bagi panjang sini adalah 18 cm. Harap-harap saya betul lah, dia punya modul pun tidak, yang juga terima pun memang tidak jelas ya. Oke. Soalan yang pertama, kamu perlu kira dia punya panjang gelombang. Oke. Jadi kita andaikan gelombang dia begini ya. Nah, ini muka gelombang nih, yang garis nih. Jadi puncak, kelembangan, puncak, kelembangan, puncak, kelembangan, puncak, kelembangan, puncak.
lembangan dan puncak. Oke. So dia punya panjang, berapa banyak panjang gelombang dia? Ini 1, yang ini 2, yang ini 3, yang ini 4, ini 5, ini 6. Maksudnya ada 6 kamu punya panjang gelombang, ada 6 panjang gelombang. Jadi panjang gelombang bagi 1 saja, jadi 18, kamu bahagi dengan 6. Sebab ada 6. Jadi kamu dapatlah panjang gelombang dia adalah 3 cm. Oke. Yang kedua, kamu perlu kira apa? Laju gelombang. Laju gelombang simbol dia V ya. Stand for velocity. Jadi rumus dia frekuensi darab dengan panjang gelombang. Oke, frekuensi dia sudah bagi. Asal dia bagi tahu getaran itu adalah frekuensi. Jadi frekuensi di sini adalah 15 darab dengan panjang gelombang 3 cm. Oh, masalah dia di sini adalah laju gelombang. Memandangkan dalam soalan dia tidak bagi tahu semada unit laju kamu dalam cms -1 ataupun meter per saat. Jadi kita bagi dua jawaban lah. Oke, jawaban pertama 15 darab 3. 3 ini dalam cm ya. Jadi kamu akan dapat 45 cm per saat. Oke, laju. Atau kamu juga boleh bagi 3 cm itu kamu tukar kepada meter, maka kamu akan dapat 0,03 meter ya. Jadi hal laju kamu sini frekuensi darab panjang gelombang, frekuensi memang 15. Jadi panjang gelombang 0,03 meter. Jadi kamu dapatlah 0,45 meter per saat. Oke. Jadi ada dua bentuk jawaban lah. 45 cm per saat atau 0,45 meter per saat. Jadi bergantung kepada soalan juga. Oke, yang D. Apakah yang berlaku kepada laju, amplitude, frekuensi, dan arah perambatan gelombang selepas dipantulkan? Sini ada 4 markah. Kamu tidak perlu buat dia dalam bentuk esai. Kamu boleh bagi dalam poin ya. Oke, poin. Laju gelombang. Laju gelombang selepas dia mengalami pantulan adalah tidak berubah. Kamu cek balik dalam buku teks ya. Kedua, amplitude. Oke, amplitude gelombang juga tidak berubah. Kemudian yang frekuensi gelombang F juga tidak berubah ya. Yang berubah hanya satu, yaitu arah perambatan gelombang. Ini sahaja yang berubah. Pastikan kamu tulis dalam ayat yang lengkap, perkataan yang lengkap. Cikgu tulis short form saja sebab saya menggunakan frame Huyan ya. Nanti terlalu panjang. Oke, yang I. Apakah yang terjadi kepada amplitude gelombang apabila pemantul maksudnya yang menghasilkan getaran itu kamu balut dengan span nipis. Oke, apabila kita balut dia dengan span nipis,
Maka apakah yang berlaku dengan amplitude gelombang? Jadi kalau mula-mula tinggi dia begini, so dia akan jadi rendah. Jadi amplitude dia akan berkurang. Berikan alasan sebab tenaga diserap oleh fan. Okey. Tidak perlu panjang sebab hanya ada satu markah saja ya. Okey. Kita cek soalan seterusnya. Soalan ini adalah berbentuk kebat ya. Jadi kamu perlu bersedia dengan bentuk-bentuk soalan seperti ini. Okey. Dalam Raja 5.3a menunjukkan sebuah radar di lapangan terbang yang memancarkan isyarat gelombang mikro. Okey. Jadi biasanya gelombang mikro dia akan menentukan kedudukan kapal terbang. Kalau dalam laut, kedalaman laut kan, setiap akan pakai gelombang ultrasonik. Okey. Jadi sekarang gelombang mikro. Gelombang mikro adalah sejenis gelombang melintang. Maksudnya luar angkasa lepas pun dia masih lagi boleh merambat. Ataupun kamu tulis dia sebagai sejenis gelombang elektromagnet pun boleh. Mana-mana jawaban boleh diterima. Okey. Kemudian sini dia bagi tahu radar. Radar itu memancarkan satu isyarat berhalaju. Halaju dia adalah 3.0 darab 10 kuasa 8 meter saat negatif 1 kepada kapal terbang P dan mengesan isyarat yang dipantul. Siapa yang kasih pantul? Kapal terbang P lah. Jadi dia kesan selepas 4.0 kali 10 kuasa negatif 4 saat. Jadi kita mau kira jarak kapal terbang daripada itu pusat radar. Oke. Oke, so kita kasih keluar dulu info-info yang ada. Kelajuan isyarat dia adalah 3.0 darab 10 kuasa 8 meter per saat. Kemudian dia hanya dapat mengesan selepas. Itu saat tu masa. Jadi 4.0 darab 10 kuasa negatif 4 saat. Jadi masa dia terima itu kurang daripada 1 saat. Memang lajulah sebab gelombang mikro. Okey. Rumus yang sama juga dengan mengukur kedalaman laut. D depth T per 2. Depth itu D boleh juga untuk depth, kedalaman ataupun distance. Jarak jadi kita sekarang adalah kira dia punya jarak. Distance jarak radar daripada kapal terbang I. Okey. Jadi V laju 3.0 darab 10 kuasa 8. Kemudian massa 4.0 darab 10 negatif 4. Kamu perlu bahagi dengan 2 sebab daripada itu sistem kepada kapal signal dia pergi dan balik. Jadi 2 kali jalan untuk signal. So that's why kamu perlu bahagi 2 lah. So di sini kamu akan dapat jawapan dia. Jarak daripada pusat radar kepada kapal terbang P adalah 60.000 meter. Jadi biasakan kamu pakai nilai dalam bentuk piawai. Jadi titik di belakang 1, 2, 3, 4. So nilai dia sekarang adalah 6.0 darab 10 kuasa 4 meter. Jauh lagi kapal terbang sudah dia boleh kesan. Okey. So untuk soalan 3 markah, rumus ni penggunaan rumus kamu sudah boleh dapat 1 markah. Masuk sekali dalam pengiraan markah yang kedua dan jawapan kamu. So itu kamu akan dapat 3 markah ya. Okey.
Soalan seterusnya, radar itu mengesan isyarat yang sama selepas dipantulkan oleh kapal terbang lain Q. Tetapi isyarat sini, Q itu dikesan lewat daripada isyarat P. Jadi kita mau bandingkan jarak P dan Q. Ingat, sini satu marker saja. Oke, jadi kita hanya mau bandingkan jarak. Jadi maksudnya kalau Q itu lewat dikesan, maksudnya kedudukan kapal terbang Q itu lebih daripada kedudukan kapal terbang P. Ataupun mungkin kamu jawab, Q itu kedudukan Q lebih daripada 60.000 meter pun boleh. Boleh ya? Jadi setakat ini kita sudah habis bincangkan soalan yang lepas. Jadi saya harap kamu buat pembetulan dalam modul kamu ya. Oke, sekarang saya akan teruskan dengan subtopik yang seterusnya, yaitu 5.4 pembiasan gelombang. Jadi kamu boleh cek dalam buku teks kamu. Oke, pembiasan gelombang. Jadi biasanya kita akan lebih suka mengambil pembiasan bagi gelombang air ya, sebab dia lagi nampaklah benda yang kita nampak. Oke, jadi sini kita tengok sini. Pembiasan gelombang ialah perubahan arah perambatan disebabkan perubahan laju gelombang. Apabila gelombang itu merambat dari satu medium ke medium yang lain. Oke, jadi satu dia. Laju gelombang dia dipengaruhi oleh kedalaman air. Dan laju gelombang bunyi ketumpatan udara. Kalau gelombang cahaya disebabkan oleh ketumpatan optik medium. Oke. So ini adalah antara aktiviti yang sepatutnya kita jalankan di Makmalah, tapi disebabkan oleh PKP, jadi kita tidak dapat jalankan. Tapi kamu boleh search di YouTube ya. Oke, cek muka surat yang ke-196 dalam buku teks kamu ya. Oke, so di sini ada dua situasi ya. Satu adalah situasi dari kawasan air dalam dengan air cetek. Oke, sebelum itu saya cerita dulu. Oke, saya tunjukkan satu untuk bantu kamu lah. Dia case begini ya. Biasanya kawasan dalam ini kalau kamu perasan dia punya ombak itu lagi besar berbanding di pantai. Pantai itu kawasan cetek. Oke, jadi kawasan cetek kita andaikan dia adalah pantai. Kawasan dalam yang ombak besar mungkin di laut dalam lah. Biasanya di laut dalam dia akan ada ombak yang besar. Bila ombak yang besar maka dia punya panjang gelombang adalah besar, tinggi ya. Panjang gelombang dia adalah tinggi. Jadi bila panjang gelombang dia nih tinggi, frekuensi dia sama. Frekuensi sama sebab kita andaikan sumber yang menggetarkan gelombang itu adalah daripada sumber yang sama. Jadi kita andaikan frekuensi dia adalah sama, yaitu melar. Jadi bila frekuensi tidak perubahan, hanya panjang gelombang yang berubah menjadi tinggi, maka kita andaikan adalah laju gelombang juga adalah tinggi. That's why bila di laut yang dalam gelombang besar, kelajuan gelombang pun adalah tinggi. Berbanding di pantai. Bila di pantai, kamu tidak rasa sakit pun terpukul oleh ombak, betul tidak? Sebab salah satu dia adalah cetek. So bila cetek, panjang gelombang dia lagi pendek. Oke, panjang gelombang dia pendek. So bila panjang gelombang dia pendek, maka laju gelombang adalah kecil. Jadi kamu tidak terasa pun kaki sakit bila kamu terkena gelombang air kalau kamu kawasan di tepi pantai lah.
Tetapi bila gelombang masuk balik di kawasan yang dalam, maka panjang gelombang dia akan bertambah dan kelajuan juga akan bertambah. Apa yang sentiasa tidak berubah adalah frekuensi. Sebab kita andaikan sumber getaran gelombang itu adalah dari satu sumber yang sama. Jadi frekuensi tetap sama. Oke. So, kawasan dalam. Kawasan dalam ke kawasan cetek. Jadi katakan ini adalah permukaan. Jadi bila kawasan yang dalam, ini muka gelombang yang cerah, muka gelombang cerah. Jadi panjang gelombang dia adalah yang ini ya. Panjang gelombang. Kemudian bila dia sampai ke kawasan cetek, ini muka gelombang. Jadi panjang gelombang dia sudah jadi kecil. Oke. Jadi panjang gelombang sebelum dibiaskan lagi besar berbanding dengan panjang gelombang selepas mengalami pembiasan. Oke. So ini dia punya line yang memisahkan antara laut dalam dengan laut cetek. Jadi yang ini adalah akan ada satu garis normal, yaitu garis yang berserenjang. Jadi katakan ini muka gelombang, jadi arah dia terus begini. Jadi dari garis normal kepada arah itu adalah sudut 7. Kemudian sebab dia kawasan dalam masuk ke kawasan cetek, maka dia punya arah perambatan selepas mengalami pembiasan adalah berkurang. Jadi sudut refracted R, jadi kurang. Oke, yang kedua adalah bila ombak itu dari kawasan yang cetek ke kawasan yang dalam. Oke, cetek ke kawasan dalam. Nampak nih muka gelombang dia yang terang. Jadi ini dia punya garis. Jadi bila ada nih garis, ada satu garis normal lah. Garis normal yang berserenjang. Oke, ini garis normal. Oke. So, nampak nih garis muka gelombang. Maksudnya arah perambatan dia begini. Oke, ini arah perambatan. So, sudut yang ini adalah sudut daripada garis normal kepada ini adalah sudut gelombang 7 ya. Kemudian bila masuk kawasan yang lagi dalam, ini muka gelombang, jadi arah dia nih, maksudnya sudut terbias jadi lebih besar. Sudut terbias itu jadi lagi besar apabila gelombang daripada kawasan cetek masuk ke kawasan dalam. Perubahan ini berlaku disebabkan oleh kedalaman kawasan lah. Oke, kita tengok yang bahagian ini. Ini adalah kesan pembiasan ke atas ciri-ciri gelombang. Oke, kalau kawasan air dalam ke kawasan cetek, jadi sudut 7I lebih besar daripada sudut biasan. Yang ini lah. Nampak nih? Ini I lebih besar daripada R. Okay. Kemudian dari kawasan cetek ke dalam, I ini sudut 7 dia kecil daripada sudut nih. Sudut yang terbias. Oke, jadi yang ini. I kecil daripada sudut yang terbias. Kemudian panjang gelombang. Kalau dalam pergi cetek, jadi panjang gelombang berkurang. Kalau kawasan cetek ke kawasan dalam, jadi dia begini terus di kawasan dalam. Jadi maksudnya panjang gelombang dia bertambah. Frekuensi tidak berubah ya. Kemudian laju gelombang. Disebabkan panjang gelombang ini berkurang, maka laju dia pun berkurang. Kalau yang ini pula panjang gelombang dia bertambah, maka laju gelombang juga bertambah. Jadi yang ini arah perambatan, kawasan dalam ke kawasan cetek, dibias mendekati garis normal. Betulkah? Kita cek. Dalam ke cetek. Dalam ke cetek.
dibiaskan mendekati normal. Nampak dia dekat nih garis normal. Jadi betul lah. Dibiaskan mendekati garis normal. Jadi betul lah. Yang kedua, untuk kawasan cetek ke kawasan dalam, dibias menjauhi. Kita cek. Oke, jadi cetek ke kawasan dalam. Oke, nampak nih. Maksudnya dibias menjauhi garis normal. Jadi betul lah. Jadi dia akan menjauhi garis normal. Jadi satu saja yang tidak berubah. Apa dia? Frekuensi. Frekuensi tidak berubah. Oke. Mari kita coba untuk melukis. Oke. So, gelombang 7. Jadi cara kita melukis, katakan kita membuat satu garis begini. Yang ini mesti garis dia berserenjang ya. Garis dia berserenjang. Oke, dia berserenjang. Ini sama jarak kan. Jadi katakan yang ini poin dia. So, jadi kamu kena lukis satu garis normal. Oke. Jadi garis normal ini berserenjang sini ya. Ini garis normal. Memenangkan dia kawasan dalam, masuk ke kawasan cetek. Dalam memasuk kawasan cetek, maksudnya sudut tujuh dia itu lebih besar dari sudut yang terbias, yaitu dia mendekati. Jadi dia mendekati garis normal. Jadi sini adalah sudut yang terbias. Yang ini adalah I. Okay. Jadi cuma melukis garis dia, ini ya serenjang pendek sedikit lah, jarak dekat-dekat. Syaratnya teh. Jadi mudah-mudahan kamu boleh ikut. Ada juga sini contoh ya, langkah 1, langkah 2, 3, sampailah langkah yang keempat. Jadi gunakan buku teks kamu sebaik yang mungkin, sebab banyak sudah info di dalam. Oke. Yang ini ada dalam muka surat 199 dalam buku teks. Yang tadi itu adalah pembiasan gelombang, jadi yang ini adalah pembiasan bagi gelombang bunyi. Oke. Jadi pada waktu siang, udara yang berhampiran bumi adalah lebih panas. Oke, pada waktu siang. Sini lebih panas. Maksudnya bila panas, ketempatan udara adalah rendah. Manakala di atas, udara sejuk, ketempatan dia adalah lebih tinggi. Udara sejuk, ketempatan tinggi ya. Jadi, bunyi bergerak lebih laju dalam udara panas. Sini. Sebab kita tahu, bila dia ketempatan rendah, jadi kelajuan bunyi adalah tinggi. Bila ketempatan tinggi, kelajuan adalah rendah. Nah, jadi bila dalam keadaan udara panas, jadi bunyi bergerak dengan lebih laju berbanding dengan udara sejuk lah. Jadi kita nampak seolah-olah gelombang bunyi itu dia terbias menjauhi bunyi. Jadi kalau ada aramai T di sini kamu yang di sini tidak akan dengar. Jadi sangat berbeda kalau waktu malam lah. Oke. Pada waktu malam juga berlaku pembiasannya. Jadi permukaan bumi dia jadi sejuk. Udara sejuk ini kita tahu dia adalah berketempatan yang tinggi. Bila berketempatan tinggi, gelombang bunyi dia akan bergerak lebih kurang laju. Manakala di kawasan kedudukan yang lebih tinggi, udara panas, jadi kita tahu ketempatan dia adalah rendah, jadi kelajuan bunyi adalah tinggi. Bila kelajuan bunyi tinggi, maka dia terbias, dia akan mendekati bumi. Jadi orang di sebelah kampung sebelah pun dengar sudah ada arangaite. Ya. Oke. Jadi sini, ini bahagian dalam buku teks namanya. Oke, ini adalah
kesan-kesan ataupun fenomena yang disebabkan oleh pembiasan gelombang air laut. Jadi kalau Tanjung, kita nampak ada dua beza ya, Tanjung dengan Teluk. Oke, Tanjung kawasan Cetek. Ini kawasan Cetek. Manakala Teluk adalah kawasan air dalam. Oke, kawasan air dalam. Jadi sebelum dia air itu, gelombang air itu menghampiri pantai, jadi muka gelombang dia akan nih bagian sini dia seakan-akan lurus ya. Tapi yang menyebabkan muka gelombang itu jadi bengkok-bengkok adalah disebabkan oleh kedalaman yang berbeza sudah sebab dia mendekati pantai. Oke. Jadi bila dia menghampiri tanjung, laju gelombang akan berkurang. Oke, itu disebabkan, jadi akan menyebabkan panjang gelombang menjadi lebih kecil di kawasan sini lah. Nah, jadi kecil. Oke. Dan kemudian bila di kawasan Teluk, sebab dia lagi dalam, jadi kelajuan dia masih tinggi dan panjang gelombang dia lagi besar. Oke. Jadi biasanya pembengkokan gelombang ini disebabkan mengikut bentuk tepi pantai dan juga kedalaman lah. Jadi kita akan nampak kenapa di kawasan Teluk itu ombak lebih rendah dan air lebih tenang. Jangan bilang air tenang, tetapi dia lagi dalam. Jangan air tenang, kamu pergi terjun. Padahal dalam. Okay. Tanjung dia nampak macam air dia, ombak dia tinggi sebab kawasan dia sudah cetek. Tengok juga keadaan bentuk bumi lah. Kalau ngam-ngam ada angin kuat juga boleh menyebabkan ombak itu akan jadi lebih tinggi lah. Oke, part yang seterusnya adalah menyelesaikan masalah yang melibatkan pembiasan gelombang. Oke, jadi kita coba pahami bahagian ini ya. Oke, kawasan dalam, ini kawasan dalam, jadi ini adalah panjang gelombang dia. Oke, panjang gelombang. Jadi kita simbolkan dia 1. Oke, panjang gelombang. Frekuensi adalah sama, kawasan dalam dengan cetek. Kemudian laju dia adalah V1 lah. Jadi kawasan cetek, panjang gelombang dia lagi pendek sudah. Jadi kita simbolkan dia sebagai lambda 2. Kemudian yang ini adalah dia punya kelajuan. Oke. Jadi daripada rumus gelombang kita tahu kelajuan yang pertama, laju gelombang pertama sama dengan frekuensi darab dengan panjang gelombang yang pertama. So ini adalah persamaan yang pertama. Kawasan yang kedua, V2, laju gelombang yang kedua, frekuensi darab dengan panjang gelombang yang kedua. Jadi wujudlah persamaan yang kedua. Jadi persamaan yang pertama kita bahagi dengan persamaan kedua. Oke, jadi hasilnya kita akan dapat V1 per V2 sama dengan F lambda 1 bahagi F lambda 2. Jadi F itu kita boleh potong lah sebab dia sama. Jadi kamu dapatlah situ V1 per V2 sama dengan lambda 1 bahagi lambda 2. Oke. Jadi kenapa dia dapat begini? Begini ya. V1 per V2 sama dengan lambda 1 per lambda 2. Jadi ini boleh tukar tempat ya. V2 pindah sebelah dah jadi darab. Jadi V1 sama dengan lambda 1 pindah sebelah dah jadi bahagi. Ini bagi sama dengan ini V2 bagi lambda 2. Oke. Oke, kita coba bincang contoh yang pertama. Oke.
dalam satu gelombang SATA, panjang gelombang dia 2 cm dan laju 8 cm per saat. Jadi ini adalah kawasan cetek. Jadi kawasan cetek, jadi panjang gelombang yang pertama, ini adalah laju yang pertama lah. Jadi kita andaikan sini, panjang gelombang pertama adalah 2 cm. Kemudian laju yang pertama adalah 8 cm, S negatif 1. Kemudian dia masuk ke kawasan dalam, jadi laju dia sudah jadi kawasan dalam. Jadi laju dia sudah jadi bertambah 12 cm, S negatif 1. Jadi kita mau cari apa? Panjang gelombang di kawasan dalam. Jadi kita sudah tahu awal-awal V1. Saya padam dulu. Jadi V1 bahagi V2 sama dengan lambda yang pertama bahagi lambda yang kedua. Kita mau cari apa? Lambda yang kedua. Jadi pindah tempat silakan. Jadi lambda yang kedua sama dengan lambda yang pertama, ini naik ke atas, darab V2 bahagi V1. Jadi lambda yang kedua ini kamu akan dapat lambda yang pertama 2 cm, darab kelajuan yang kedua 12, kemudian bahagi dengan kelajuan di kawasan cetek 8. Maka kamu dapatlah panjang gelombang yang kedua adalah 3 cm. Oke. Jadi yang ini adalah menguji kemahiran kamu menggunakan rumus laju gelombang lah. Oke. Contoh yang kedua. Contoh yang kedua. Oke, contoh yang kedua. Sini dia sudah kasih tahu, kita tengok P pun ini memang kawasan dalam lah. Q ini kawasan cetek. Oke. Jadi sekarang gelombang air merambat dari kawasan P ke kawasan Q. Jadi laju gelombang di kawasan P, nih kawasan P, laju dia adalah V sama dengan 18 cm S negatif 1. Jadi kamu perlu cari laju gelombang di kawasan yang cetek. Oke. Jadi kita tentukan dulu panjang gelombang di kawasan P ya. Ini adalah muka gelombang. Oke. Puncak, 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 puncak. Jadi 1 lambda, ini lambda lagi kedua, panjang gelombang ketiga, dan panjang gelombang yang keempat. Ada berapa? Ada 4. Maksudnya 12 cm itu kau bahagi dengan 4. Jadi kamu dapatlah panjang gelombang dia adalah 3 cm. Oke. Jadi katakan laju pertama di kawasan P, ini adalah panjang gelombang pertama di kawasan P. Oke. Jadi lambda lagi yang kedua di kawasan CTK panjang gelombang. Ini sudah 12. Oke, jadi kita cari. 1 panjang gelombang, 2 panjang gelombang, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Maksudnya ada 8. Jadi kamu bahagi dengan 8. Jadi panjang gelombang dia adalah 1,5. Oke. Jadi kita masuk dalam rumus B1 per B2 sama dengan lambda 1 bahagi lambda 2. Apa yang kita mau cari? Kelajuan BP kan? Itu B2 ini nah, B2. Nih. Jadi B2 sama dengan lambda 1 bahagi lambda 2
sama dengan V1. Oke, saya panjangkan lagi di bawah. So, V2 sama dengan V1 darab lambda kedua bahagi dengan lambda yang pertama. Jadi V1 kamu adalah tadi 18 darab dengan panjang gelombang yang kedua 1,5 bahagi dengan panjang gelombang yang pertama 3. Jadi kamu dapatlah kelajuan gelombang yang kawasan cepek adalah 9 cm S negatif 1. Oke, jadi cikgu harap kamu boleh paham bahagian subtopik pembiasan gelombang sebelum masuk kepada subtopik yang seterusnya. Oke, jadi sebagai latihan tambahan, cek muka surat 5.4. Oke, 5.4. Itu pembelawannya. Jadi cikgu mau kamu jawab soalan 5.4 sebagai latihan. Jadi kalau kurang jelas ini gambar aja, kamu lukislah pakai pensil. Nanti kamu nampak gambaran. Ini adalah tangkir ya. Oke. Jadi tidak jelas, gambar aja. Jadi kamu boleh lukis ya. Nah, ini kamu boleh lukis ini. Jadi supaya kamu jelas nampaklah. Oke. Jadi cikgu harap kamu siapkan dalam modul soalan yang ke-5.4. Oke, jadi cikgu harap kamu dapat menyiapkan modul. Jadi sekian itu saja. Jadi kita jumpa lagi in our next class ya. Oke, thank you.